Yo, Dhonbari tu him janglen. Oh my God! Yo. Bithi pi banda bang lo him janglen ke si. Narikol ahim jo. Narikol ta dolo. Dolo te to. Narikol ahim bara. Jo, la, chini head an jo. Bihu mani. Bihu him. Yo, aling mena chini head an jo. Non mali to. Mesen lasi, nanglitum tame. Yo, non Karbi Anglong first time aki, mane, ahim lo. Pen ekdom ining samjin an. Jo, him janglen lo lake. Janglen, janglen. Chuche po bang ave. Lalu chuche po bang ave. Nanglining, nanglitum samjin jo comments ta pi tame. Comments peng. Lake meso ana bachi melo bikok lo te chini hat lo. Ope ya niki unelo. Ingkir alo, ingkir alo tum kevang pusi bara pen narikol keruki si ke. Boroi ta non akimi kim lo wo chetang te bahari. Jo la la ya boroi ke jo. Tang arpong avele. Kok hanta do. Non lake hodak. Commission, first time lo chulo. Yo. Ekdom han dopik jo. Him janglen pai chup po. Jo, Dhonbari ta nangtum son him cholong ma jo, jadu jo, pura klok kle jo, jo. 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 Theklong lo ja, jo, jadu jo, jo. Ko ba him ta isi velo. Jo. Lu pen e pachini ne den ta. Jo. Mo hem pa. Jo. Lu pen pachini ne. Tapuli war pita thangthe jo. Jo la neli bang mate he bori bora lo. Lake, lake. Jo. Itip kehek ma lo parlin nat bikok le yo. Itip kehek ma lo parlin nat bikok le yo. Lo parlin na yo. Halung enam, halung enam mana? Halung ke puluh ya. Halung ke puluh pasti. Oh, chicken leg piece. Don mali jo, nangtum ketap pini pachiniri bete lai dam le. Bucket kevak lang la pachiniri me. Ting kevak pini ne pachiniri. Wow! Yo. Chicken leg piece. Tu tame ning oi son ave. Damsai. Bara pen. Bara sang pen. Narikol kinoi unoi. Men me te ipo lamang ta. Nanglitum nanglining binang ne. Men vek di. Ri hong ver ke cheplang pe don mali tum ri hong ni. Ako lagi kinim tayo. Ani nga sama. Oh, mama. Asang nim nangpo.